Кене бойы ваш батып керді. Не тұрынды? Нешік жемлік ясырға деп. Тапшығына башлайбыз. Исән місіз? Сәлем, балайлар, қызлар. Әйбәт, өзің ойлап таптым ма? Интернеттан қарап ясадым. Бүбенчік хәзір әбеге керек түгел. Мина берді. Жайлы бет. Бауғына бәлерге керек. Кемдер ойлап тапқан? Кышлар ішін тұрышқан. Кісілер кышларға қарап, самолет ойлап тапқанлар. Январда еш ойлап, табушылар кіне бар. Есіне, сен ертан жеңіл оянасың ма? Әне әйтуге сүкіріп тұра. Мен кішке тұрам. Әне білесің несіге ойлап тапқан? Сәләнді кәстірілгә қуя. Неге? Тоғышы қотырап шыға. Ишіне оқшада сала әлі. Хәзі, қоша тұрған будильник бар. Гауринанды есімді кіші ойлап тапқан будильник шылтырый, хәм тәгәрәп қоша башлый. Оны тұқтату үшін кішіге орынынан тұрыға тұры келе. Менем дә нейді ұлап табасы келе. Тек әлемен өсмәген. Аның үші зор болып. Керек түгер. Батыта шекерерге яратасың мұ? Нешіккен әлі. Аның Джон Нисон ұлап тапқан. 16 яшлік Джон гимнастика мәктәбінде оқи тұрған бұла. Әбатутны әтесі гаражында ясап қия. Хәм аны секіра тұрған жайланма деп атай. Дмитрий Резников 12 яшында космонавтлар үшін тіш щеткасы ойлап таба. Оның сабында үш түйме. Біріншісіне басқа щеткаға тіш басысы сытылып шыға. Екінші түйме хауа үрдіруші кішкене компрессорын ішілете. Үшінші түйме тішіне шестартудан қалған пастыны шүк бөлігіне суырта. Львов шәһәренән 12 яшлык Максим Лема инженер робот уйлап таба. Ул бүлмәне сканерлый, майданын үлчәп, булганын төсәй һәм мәгълүматларны радиосигнал ярдәмендә компьютерга җибәрә. Әйе, хәзер бигрәк тә. Рәсемләр иде. Андый уен бар. Уйлап табарга теләүчеләр кванториумда шөгыльләнә. Анда роботлар җыярга, аларны программалаштырырга өйрәтәләр. Малайлар, кызлар ниләр генә уйлап тапмыйлар. Оларның роботлары үйішлерінді болша, тузан сұрта, бақшыда әшілі, қор көрі. Ойлап табушы болырға тілейсің екен, кванториумда сена болышырға әзірлер. Ильяс, сен бе жерларға әйретасың? Музыка мәктәбінде хорға ерейм. Сен шарқа бартырға керек. Неге? Шарқа барту, сұлышыны нұғыта. Ол тауышқа файдалы. Өзіңді білесі екен. Мен шәбәрәк көңігі білем. Ненде? Ұшларыны бірге қуясың. Суықта жылықтан кібік үресің. Кім жырыларға ярата, істе қалдырығыз. Әбіз жар тыңлайбыз. Синең кебек маңғы сабыр итем шулайда. Сандуға шым күзәлім, тибретме толу зәгім. Түзерге қолғаш түзермін. Үзілсе де үзәгім. Сандуға
дуслар, хушлашабыз. Вконтакте шилтарында күңілі күңгірау бетіне кірігіз. Шында язығыз, кетебіз. Соғылыз!